Producciones Morro Servin. ¿Qué tal, amigos? Reciban un cordial saludo por parte y conducto del señor Armando Lozano, la gente de Sonido Nocturno Sony, solo para hacerle la gran invitación para que te suscribas al canal de YouTube de mi cuate, mi gran carnal, el famoso Morro Servin. Producciones El Morro Servin, ahí es donde tú encontrarás los videos y tus grabaciones con Producciones Morro Servin TV. Suscríbete, recuerda, te invita Producciones Nocturno Sony, la gente de Sonido Nocturno Sony.